Haimena je tingchua ma i zai haimena je kelum de lei, namai hechitkeu hezie 17 tingkum 2023, ntak mai tingchua kedeirei nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Assam ge henai kum tingkum, kum 2023 ge tingruibe lam gene ziemmename lung hereu gaibe lam ge lia gai ra de lei. Assam gu Revenue and Disaster Management Minister Jogen Mohan ne sa ze tettibe rimai ge Assam ge henai kum tingkum, kum 2023 tingruibe gene kelua 3,335 ge ziemmename lung hereu gaime mina 12,95,642me tingrui ze hedui naibe lam gene lung hereu gai de lei ze kacheu lei. Zai chize runne mak ze tingrui ze nggeuki di hang zaine hedui ntua hangbe gene hedui dang nambe 37 ze du tew nsia ni lei ze acheu. Zaine tingrui ze hedui nai ze zaine hedui dibe gene gari mpuiki tew nsia nibe ze du state lui ge 1,106 zaine kaha hedui peireige ra kagaibe gari zaine ziemmename tanrui ra hangge tew nsia nibe ze 101 zai chi runne mak ze tingrui ze hedui naibe gene ziemmename bambe heki tew nsia nibe ze du 23,000 tew nsia ni de lei ze acheu. Zaine tingrui ze hedui naibe lam gene marakaune ramme chai dibe ze du 1,663 chai di de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge tingrui ze hedui naibe lam gene lungkahereume je pie ze ning tinggeu ra hangge state gu government ne kecharangkâng sanction tew gaibe ze du crore 137 ze lakh 20 sanction tew gai de lei ze acheu. Zaine RG flood lam gene du lakh 25 sanction tew gai de lei ze kacheu lei. Zai Libya kedei ge tingrui nchi sang ze rui ze hedui peranchibe dang nambe dams kena pangpat ze hedui dikeube gene chuna ziemmena chai dime gu kechaipum ngau dibe mina 11,300me gu ngau de lei ze kacheu de lei. Zai Libya kedei ge ai hedui dikeube gene ziemmename tat kai dibe bam chi ta dibe ze du chuna riâ mina 10,000 peirei la rei lei ze mâ nsapaume ne sa lei. Zai Libya kedei ai Derna kacheube bam ge Daniel Storm wang ze hedui dikeube gene ziemmename chai dibe mina 20,000 riâ du chaipat ra hangge du nnum gai de lei ze acheu de lei. Zai Libya kedei Derna kacheube bam ge hedui dikeube lam gene mobile network ze du luto ni, kebabe kantaube electricity, current ze du luto nibe ziegene ziemmename ramme lung hereu sang ze la lei ze kacheu de lei. Zai hedui dikeube gene ziemmename ramme penui ki tew nsia ni ze chuna penui ki ngga ze bamme ze du mina 30,000 peireime la lei ze acheu lei. Zaine Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze nemai ntak mai ge Indiaram statebe bam kecham chambe ge tingrui nchi sang ze rui gu lei ze kacheu de lei. Zai IMDme ne ai Indiaram ge nemai ntak mai ge tingrui nchi sang ze rui ra hangge state ramme lia gaibe ze Rajasthan, Madhya Pradesh, Gujarat ge rui gu lei ze acheu. Zai chi runne mak ze Goa ge du, zaine Uttarakhand, Andaman, zaine Nicobar Island, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Maharashtra, Tamil Nadu, zaine Puducherry ge du rui gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze Nagaland Dimapur benai Kohima kak National Highway gari mpuiki kedibe ge ziemmename ramme tebeitew ge mâ du lungkahereube ga ze temi chai ze tebeitew chi le ra hang safety ze NHIDCLme ne teleu gai lei mak ti zai na zai tew gai lei mak ti zai na court hetu rambe ki teitak chang gu lei ze kacheu de lei. Zaine nzenai kam mai ge Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakevuakbe patbe lam gene ngkime gu pebau kecham cham COCO, MIme zaine civil society organisation kecham chamme ne hezat kena kakge kakleube kakevuakbe patbe bam gene Assam Rifles sipaime ramme je lutua kam ne ra hangge kie ze demand tew kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai ngkime gu pebaume kecham chamme ne sa ze Assam Rifles sipaime ne ai Kukime gu hênamkiangna sipaime je kanga lei ze kacheu de lei. Zai ngkime gu pebau kecham cham COCO, MI zaine civil society organisationme ne New Delhi ge Indiaram gu sipai ruage du pesuitewbepeu, haimuitewbepeu Defence Minister Rajnath Singh je du ngau hedau ze nguampau ze Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakevuakbe patbe bam gene Assam Rifles sipaime leine zua lutua kam ne ra hangge du kie ze demand tew de lei. Zai nzenai kam mai ge Manipur Loktak Lake taige mina hangkat hezat kena kakge kakleube kakevuakbe patbe lam gene heluichi makme ne nîm lu ze gimi ne kap hezam gai bei lei ze du kacheu de lei. Zai Jammu and Kashmir Baramulla District ge Pakistanme gu hênamkiangna spy terroristme nai Indian Army zaine policeme kakge kahereibe ze hezie medai ne ’nzenai chang de lei ze kacheu de lei. Zai chi Jammu and Kashmir Baramulla District ge Indian Army zaine police zaine Pakistanme gu hênamkiangna spy terroristme kakge kakleube kakevuakbe pat ze gimi kap ze kahereibe gene ’nzenai kam mai ge Pakistanme gu hênamkiangna spy terrorist mina hangchum ze Indian Army zaine policeme ne kapchat ni de lei ze kacheu de lei. Zai chi Jammu and Kashmir ge Pakistanme gu hênamkiangna spy terroristme nai Indian Army zaine policeme kakge kahereibe gene Pakistanme gu hênamkiangna spy terroristme ne Indian Army spy mina hangchumme ze du kapchat ni de lei ze du kacheu de lei. Zai chi Jammu and Kashmir Baramulla District ge chuna riâ chang ze Pakistanme gu hênamkiangna spy terrorist mina hangchum zai mina hangmedaime je Indian Army spyme zaine policeme ne gua ze larei lei ze du kacheu de lei. Zai chi Baramulla District ge ai Pakistanme gu terrorist hênamkiangna spyme kambaibe ramme ze Indian Army spyme gu zaine policeme gu drone hereitewbe limruabe ne peuro ze ’nggi ze la lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Congress Working Committeeme bau gu ’nzenai kam mai tingna hi Hyderabad ge hero meeting ze bamchu de lei ze acheu de lei. Zai meeting hero ze AICC President Mallikarjun Kharge ne nguatew de lei ze kacheu de lei, Taj Krishna Hotel gene. Zai chige Rahul Gandhi, Sonia Gandhi, Priyanka Gandhi, zaine CWC membersme zaine inviteesme ramme lei ze hero ge wang gai de lei ze sa lei. Zai chige CWCme ne meeting nguatewbe ge namai ’ntak mai ge Indiaram state mengeu ge election bam rabe lam gene INDIA Allianceme ne ’ndaigum tak tew ra mei zaine penui gu plan ze hekikeu gu lei ze kacheu de lei. Zaine CWC meeting tewbe ge ze namai meeting kedibe Congress rule teime state gu Chief Minister zaine PCC, CLP leadersme ramme lei ze wang gu lei ze kacheu de lei. Zai Congress Working Committeeme ne hero bambe ge henai kum tingkum kum 2023 ge Himachal Pradesh state ge tingruibe lam gene ziemmena ge kie ze mina 430 chai di, mina hang 39me tat kai dibe bam chi ta zi, tingrui ze hemeime keu ze deseilobe gene ziemmename bambe heki 12 tew ’nsia ni, zaine tingruibe lam gene ziemmename teilungbe meru kecham chambe pemi crore 13,000 miria tew ’nsia ni be lam gene penui lung ngailak ze kenui gaibe tâ du tewkeu gai de lei ze du kacheu de lei. Zai chize runne mak ze Manipur ge du hezat kena Kukime nai ’ngkime kakge kakleube kakevuakbe kedibe patbe lam gene mina 200 peirei chai di mina chang changme hezam, zaine ziemmename bambe heki 5000 peirei hemi ne ruto ni, zai chi runne mak ze ziemmename bambe heki ramme hemi ne ruto nibe ziegene mina 60,000 riame penui ki ’ngga ze bambe lam gene penui lung ngailak ze kenui gaibe tâ ze Congress Working Committeeme ne penui gu hero bambe ge du tewkeu gai lei ze du kacheu de lei. Zai Bangladesh kedei ge du ai Nipah virus herarit mina hang 10me je nimpatbe ruage ze chuna mina hang 9 mâ chai de lei ze ’nzenai kam mai ge former head scientist ICMR Doctor Rehman ne kacheu de lei. Chipau ziegene ai Bangladesh kedei ge chuna Nipah virus herarit ze kantingbe lam gene hekau hena leine je du ai Nipah virus herarit la mei ga mei kacheube ze test tew pie wang kam gu lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze ai Nipah virus herarit nimpat patbe luage mâ du reheu katenangbe ga ra hangge medical teamme ne du reheu ze keda ze la lei ze du kacheu de lei. Aigene namai hechitkeu hezie 17 ’ntak mai tingchua kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze to de lei.